بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الصادق المصدوق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil akhas yang kita muliakan bersama, Fadilatul Mukarram Ki Haji Hasbullah, pengasuh Lembaga Tahfidzul Quran Raudhatul Muta'allimin, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Fadilatul Mukarram Ki Asmuni Sahran, Kepala Sekolah Raudhatut Thalibin, jhughân sanget abdhina amolja'aghi, Al Mukarram Ki Haji Khalil Kawakib, pengasuh Pondok Pesantren Al Falah, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Fadilatul Mukarram Kiai Azimuddin, Ketua Yayasan Bustanul Arifin, Al Mukarram Ki Haji Abdul Hamid, Al Mukarram Ki Haji Abdul Halim Rahman, Kiai Suliman, Bapak Suhartono, Kepala Desa, serta Samsul Arifin, Sekretaris Desa Sedhârâ, bân tantona sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz, nyo'on sapora manabi abdhina ta' kowang nyebbhut ajunan sadhâjâ asma-asma molja, ajunan sadhâjâ maqam-maqam molja, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Sadhâjâ para seppo, para tokoh bân pemuka masyarakat, para wali santri, wali murid, alumni dan simpatisan yang berkenan hadir è sa'at mangkèn sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Alhamdulillah, ta' ghâ'-pegghâ' pojhiyân bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pojhiyân, salawat bân salam malar mandhâr salalu tercurahkan ka harimaan sanjungan kita bersama, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para umat bân pengikut sampè' arè kiamat. Ngèrèng è awwal pamator ka'dinto langkong dhimèn, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ padâ areng-sareng aniyat ngarep nyo'on bân adu'a dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr sadhâjâ bârnana ibadah bân kabhâghusân, ibadah bân pamaosan sè ampon kompak kita laksanakan bersama è dâlem pergelaran acara Haflatul Ikhtibar è sa'at mangkèn ka'dinto, dhâddhiyâ amal ibadah sè samporna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa dhâddhi sebab-sebab kajembhârân, sebab-sebab kasalameddhân, sebab-sebab katèngghiyân pangkat dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sana' potowan, otamaèpon sadhâjâ ana' didik, putra-putri kita bersama sè ampon sukses selama setahun nuntut èlmo è ka'dinto tempat, malar mandhâr èlmona èdhâddhiyâghin èlmo sè manfaat bân barokah. Sajân bânnya' èlmona, sajân takwa dâ' ka Allah. Sajân bânnya' èlmona, sajân semma' dâ' ka ibadah bân sowarghâ. Sajân bânnya' èlmona, sajân jhâu dâri ma'siyat bân naraka. Sehingga ana' didik kita bersama bânnè coma juara è ka'dinto bisaos, bânnè coma juara mongghu para ustad è ka'dinto bisaos, namong sè lebbi èarebbhâghi è padang mahsyar, è bâkto manossa 50.000 taon apolong kabbhi neng lapangan mahsyar, malar mandhâr ana' didik putra-putri kita bersama èpanggil sareng para malaèkat, èkawal sareng para malaèkat, è dâlem golongan para auliya, para syuhada, para ulama, sehingga bisa mabhunga dâ' rèng seppona, molaè odi' neng dhunnya kantos paghi' dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kalabân secara langsung pamator, dhân kaulâ la ta' onèng sè mator. Sadhâjâ masyarakat Madhurâ ka'dinto, dâri bun bârâ' sampè' ka bun tèmor, è man-ka'emman lembaga pendidikan, è dâlem bâkto-bâkto tertentu, sadhâjâ alaksana'aghi haflatul imtihan. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Anèka bâdâ napa, Pak? Para ustad, para masyayikh, para ulama bisa jadi mempersiapkan papangghiyân kaulâ bi' sampèyan è sa'at mangkèn justru bânnè coma saarè duwâ arè satepongkor. Bisa jadi sabulân, 2 bulân, bahkan satengnga taon molaè ri'-bâri' la mempersiapkan papangghiyân, palèngghiyân kaulâ bi' sampèyan ka'dinto. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, anèka bânnya' hikmat, bânnya' manfaat, bân bânnya' èlmona, Pak. Sè partama, ka'dinto pakonan langsung dâri Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, lambâ' Kanjeng Nabbhi toman adhâbu dâ' para sahabat, "Eh, tang sahabat, bâ' bilân engko' mon la adâ' omor, kakè bhâkal dhâddhiyâ ulama jâ-rajâ. Wa saya'ti ilaikum unasun min aqtaril ardi yatlubunal ilm." Bhâkal dâtengnga dâ' kakè tang ommat, nyarè èlmo, ajhâr èlmo dâ' kakè kabbhi. Kanjeng Nabbhi apessen dâ' para sahabat, "Fa idza ra'aitumuhum fa akrimuhum wa aghnuhum wa 'allimuhum min 'ulumikum." Sènga', kakè mon ngatèla' orèng nyarè èlmo, molja'aghin, ajhârin èlmo sè èkaandi' kakè. Allahumma shalli ala Muhammad. Amolja'aghin para morèd, para santrè, ka'dinto parènta dâri Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana sèttong sahabat Abu Darda, Abu Darda ka'dinto manabi nèngalè na'-kana' kènè' nyarè èlmo, ajhâlân, sadhâjâ entar ka masjid, ka mosolla, ajhâr Qur'an bân samacemma, naddhek. Naddhek sambi adhâbu, "Marhaban bi wasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Salamet dâteng rèd-morèd sadhâjâ, kakè kabbhi wasiyatta Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan para rabu, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, imtihanan sè enga' ponapa bisaos ka niyat atoro'a Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èarebbhaghi ollè syafa'at neng arè kiyamat. Amin. Allahumma. Pon, para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè nomer duwâ' ka'dinto èlmo dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bahwa pangkat palèng tèngghi dhunnya akhèrat ka'dinto pangkat èlmo, Pak. Jabatan ka'imma sè lebbi molja ètèmbhâng èlmo, ètèmbhâng para ulama, para ustad. Ghellâ' non saporana, kalèbun, pensi, bupati, pensi, gubernur, pensi, sampè' menteri, presiden pensiun. Anapa? Karna nya'-bânnya'na jabatan ka'dinto èberri'in manossa, Pak. Kecuali sèttong jabatan, pangkatta ulama, pangkatta para ustad, èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ta' rèng polana ghi' teppa' dhâddhi bupati, ghi', Pak. Malarat asalaman, èkawal polisi man-ka'kamman, tapè san la pensiun dhâddhi manossa biyasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka jabatan-jabatan sè laèn. Ghellâ' non. Napa polè sampè' pensiun? Dâ' kobhurân. Ghellâ' non saporana. Kalèbun matè maso' kobhurân. Sampèyan ta' bisa ngurus KTP ka dâlem. Tapè ulama, ulama, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È dhunnya ulama, è kobhurân ulama, neng kiyamat ulama, paghi' sampè' sowarghâ pagghun ulama. Jhelling para bhuju' sè bâbâna langngè'. Anapa sampè' samangkèn èentarè bi' manossa? Ampon sèdhâ ollè 100 taon, 200 taon bân Sala sèttong conto Syaikhona Khalil, Bhângkalan malar mandhâr ollè barokah. Amin. Allahumma. Kaulâ atanya dâ' parkir neng Mertajasa ka'dinto. Kè, dinna' mon ka Rèrammè bârâmpa bis, Sar? Bârâmpa jhâu, Pak? 50 bis. Allahumma shalli ala Muhammad. 50 bis, entar ka sèra? Syaikhona Kholil sè samangkèn ghâlânon-ghâlânon, kalè tok-pattok. Sèdhâ abit 100 taon lebbi, pon. Tapè anapa tamoyya saarè mon teppa' rammè sampè' 50 lebbis, ka'ènto tadâ' laèn barokana èlmo. Para rabu sabbhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Lambâ' ghi' odi' Syaikhona Kholil, èntarè bi' masyarakat, bâdâ sè mènta du'a, bâdâ sè mènta barokah, bâdâ sè atanya hokom, sadhâjâna acabis dâ' Syaikhona Kholil. Samangkèn ampon sèdhâ. Karè tok-pattok, Pak. Orèng entar maca Yasin sakalèyan è attassa kobhurra, tekka hajhât maca Yasin sakalèyan neng attas kobhurra, pasèra otang. Anèka para ulama, neng dhunnya ulama, neng akhèrat ulama. Pangkat sè tadâ' pensiunan sampè' paghi' sowarghâ. Coba, sèra sè lebbi molja ètèmbhâng ulama? Ulama arampak bi' kalèbun, kalèbun sè nyèyom tanang. Ulama arampak bi' bupati, bupati sè nyèyom tanang. Menteri, gubernur, bahkan presiden sakalè, presiden sè nyèyom tanang. Ka'ènto neng dhunnya. Ghâlânon è dhunnya, para sabbhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pangkaddhâ ulama lambâ' Kanjeng Nabbhi toman bâdâ è masjid. Pol bi' sahabat, neng-oneng bâdâ ulama maso'a ka masjid, sahabat adâ' sè jâgâ. Pagghun ta' èberri'i kennengngan ulama sè maso'a ka masjid. Napa sè terjadi? Malaèkat Jibril toron di attas langngè' kapèng pètto'. Abhâkta ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza qila lakum tafassahu fil majalis, fafsahu, yafsahillahu lakum, wa idza qila inshuzu, fanshuzu, yarfa'illahu alladzina amanu minkum, walladzina utul ilma darajat." Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad, orèng alèm rèya bânnya' tèngghi dârâjhâddhâ paghi' è sowarghâ ètèmbhâng orèng mu'min biyasa. Abdullah bin Abbas adhâbu, pangkaddhâ orèng alèm bân orèng mu'min biyasa è sowarghâ paghi' kacèk 500 tingkat. Bârâmpa tingkaddhâ sowarghâ? 6623 tingkat. Pangkaddhâ orèng alèm è attassa orèng alèm, orèng mu'min biyasa, 500 tingkat. Setiap tingkat ka'ènto jhârâng padâ bi' langngè' bân bhumè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sehingga Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam makalowar sebagian sahabat, "Qum anta ya fulan, qum anta ya fulan, fulan, kakè kalowar, kakè kalowar." Ma' ulama sè è lowar èpamaso' ka dâ'. Anèka pangkaddhâ ulama. Ulama ta' mangghi katojhuwân è masjid, Malaèkat Jibril toron di attas langngè' kapèng pètto'. Mangkana sampè' dhâddhi hokom sampè' samangkèn. Ghâlânon. Mon bâdâ na'-kana' kènè' maso' ghâlluwân ka masjid, pas rèng towana sabudhiyân pagghun. Sè bhâghus sè kènè' pagghun sabâ' è adâ', emma'na bâdâ è budi. Salana rèng seppo lakè'. Anapa mè' dâteng sabudhiyân? Ta' osa nyorot, al-itsar bil fadail makruh. Dhâbuna ulama, keistimewaan dâlem ibadah èbâghi ka orèng laèn kènto makruh. Dhâddhi mon ana'na dâpa' ka adâ', ka saf pertama è masjid, emma'na bâdâ sabudhiyân, ta' osa nyorot. Salana rèng seppona dâteng sabudhiyân. Kecuali ulama, kecuali ulama, ulama mon ta' mangghi tempat è masjid, sonnat kaulâ bi' sampèyan nyorot, ulama sabâ' dâ' adâ'. Anèka para rabu sabbhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, moljâna para ulama è dhunnya. Pon, para bitong pet-ceppet. È kobhurân pagghun ulama. Makè la sèdhâ pagghun rèng alèm. Bârâmpa bânnya' para ulama sampè' samangkèn bi' para santrè, bi' para alumni èsebbhut nyamana, èkèrèmè Fatihah, èbâca wiridda, èbâca dzikkèra, sadhâjâ kènto kamoljâ'ân ulama sè ampon sèdhâ. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Idza matal alim, ja'alallahu ilmahu nuran yudhi'uhu ila yaumil qiyamah, wa yadfa'u anhu hawammal ard." Mon bâdâ rèng alèm sèdhâ, èlmona ka'dinto è dâlem kobhur èghâbây damar sè ta' toman petteng sampè' paghi' arè kiamat. "Wa yadfa'u anhu hawammal ard," bân ngosèr dâ' ka ola' sè ngakana bhâdhânna rèng alèm. Mangkana sampèyan jhâ' anè, Mon bâdâ ulama gerujuk kobhurrâ, pas ternyata bâdânna pagghun bungkol, kaènto barokana èlmo. Para pusat bâdân kaulâ amoljâ'aghi, pon. Para pusat bâdân kaulâ amoljâ'aghi, nèka neng dhunnya, neng kobhurân, neng kiamat, sèra sè palèng rajâ bhendherana mon bânnè ulama. Lem sèttong hadis sè lanjhâng Kanjeng Nabi adhâbu, orèng ahli ibadah kènto èso-kesso bi' malaèkat, pakon maso' sowarghâ. Ahli sedekah pakon maso' sowarghâ. Ahli bhâjâng malem pakon maso' sowarghâ. Kecuali ulama bân ustad. Qifu, dhâbuna Allah, neng-enneng, è ajâng labâng sowarghâ, jhâ' andi' maso'. Atompo' kabbhi ulama bân para ustad è ajâng labâng sowarghâ, ghi' ta' maso'. Allah adhâbu dâ' para ulama, "Eh ulama, eh para ustad, sèngko' ta' aberri' èlmo dâ' kakè, kèng kakè malè ta' maso' kadhibi' ka sowarghâ. Ayo, sapa sè èpanggil bi' kakè, panggil." Èpanggil bi' para ulama, kalowarghana, na' potona, santrèna, alumnina, bhâlâna, tatangghâna, sè adhukung dâ' madrasah lambâ', èpanggil kabbhi bi' para ulama, sampè' Allah ngesso dâ' para malaèkat, "Malaèkat, sapa sè èpanggil bi' ulama, sarè neng naraka, songka' sampè' kerrè'-kerrèng, jhâ' sampè' bâdâ bâcèccèr." Angkès kabbhi pasèttong tingkat bi' ulama è sowarghâ, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollè barokana para ulama. Amin. Allahumma. Pon, anèka neng dhunnya, neng kobhurân, neng kiamat, neng sowarghâ, pagghun dhâddhi ulama. Pagghun dhâddhi ulama. Lha paghi' Allah Subhanahu wa Ta'ala apatabârân dâ' orèng sowarghâ. "Eh, orèng sowarghâ, mènta apa kakè ka sèngko'? Korang apa, ayo mènta ka sèngko'. Pola bâdâ korang tompa'an kendaraan, bâdâ sè korang emmas, bâdâ sè korang dhâ'âr, bâdâ sè korang romana, mènta ka sèngko'." Rèng sowarghâ ajâwâb kabbhi, "Ya Allah, ponapa polè sè èpènta? Wa qad bayyadta wujuhana, panjhennengngan la maghântheng dâ' dân kaulâ, maraddhin dâ' dân kaulâ, kakanan la bânnya', ta' onèng sè ngakan." Pon, Allah duka. "Eh, rèng sowarghâ, kakè lambâ' mon adu'a ka sèngko' entar ka ulama. Neng dhunnya lambâ' kakè mon terro awirida, adzikkèra, adu'aa, atanya dâ' ulama." Kakè saompamana adhâghâng ta' sukses lambâ', entar dâ' ka kèyaè, "Kèyaè, dân kaulâ gagal adhâghâng, Kè. Adu'a napa dâ' Allah? Awirida napa dâ' Allah? Adzikkèra napa dâ' Allah?" Arèya lambâ' kakè neng dhunnya. Satèya ulama kakè bâdâ è sowarghâ. Entar ka ulama. Kaulâ bi' sampèyan paghi' pakon acabis bi' Allah dâ' para ulama è sowarghâ. Sadhâjâ masyarakat entar dâ' ma' ulama masing-masing. Marèksanè dâ' para ulama, "Dân kaulâ, Kèyaè, èpatabâr bi' Allah mènta'a napa? Dân kaulâ ta' onèng mènta'a napa dâ' Allah." Bi' ulama èajhâri. Kakè lagghi' mon èpatabâr polè bi' Allah, mènta sèttong, mènta ridho Allah. Pon, para pusat bâdân kaulâ amoljâ'aghi, rèng sowarghâ prèman kabbhi dâ' tempatta masing-masing, èparèksanè polè bi' Allah. Ah, rèng sowarghâ, mènta apa kakè ka sèngko'? Marè entar dâ' kèyaèna, marè entar dâ' ulama, marè entar ka ustadda. Èngghi Pangèran, dân kaulâ mènta'a sèttong, ridho ajunan. Allah pas adhâbu dâ' rèng sowarghâ, "Iyâ, rèng sowarghâ, ghân satèya engko' lebur ka kakè adâ' dhuka'an polè. Ghân satèya kakè ta' ollè kalowar dâri sowarghâ. Senneng saterrossa tadâ' sossa'an polè. Sehat saterrossa tadâ' sakè'an polè. Molja saterrossa tadâ' èna'an polè. Bahkan odi' salanjhângnga tadâ' matèyan polè." Para tarètan sanget bâdân kaulâ amoljâ'aghi, Allah sella adhâbu nga' ka'dinto dâ' rèng sowarghâ, salakè' sajân ghântheng padâ bi' malaèkat, sabinè' sajân raddhin padâ bi' bidadari, malar mandhâr teppa'a dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Anèka para ulama pagghuna fungsi sampè' paghi' ka sowarghâ. Mangkana ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè alaksana'aghi acara tasyakkur samangkèn, ana'-ana' didik, potra-potrè kaulâ bi' sampèyan, sèttong jurusan sareng para ulama, malar mandhâr andi'â èlmo sè barokah, manfaat, mamolja molaè dhâri odi' neng dhunnya kantos pagghi' dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, para rabu sabhâdhân kaulâ amolja'aghi. Salanjutnya, dân kaulâ coma matora tello' bisaos. Kaulâ coma matora tello' parkara è ka'dinto tempat. Sè partama, matora na' poto kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè ajhâr ka madrasah. Sènga' urus, Bu. Urus potra-potrè dân kaulâ bân panjhennengngan, tako' ta' dâpa' ka madrasah. Bârâmpa bânnya' na'-kana' entar ka madrasah, kalowar dâri romana, tapè ta' dâpa' ka madrasah. Asambhung bi' para ustad, ta' ana' dân kaulâ dâpa'. Mon parlo ater bi' sampèyan ka madrasah. Anapa para, Bu? Ka'dinto cèlèngan. Na'-kana' kènè' sè ajhâr ngajhi dâ' madrasah bhender, cèlèngan dâ' rèng seppo duwâ'. Ghellâ' no. Ponapa ta' mèreng kabhâr panjhennengngan? Na'-kana' kènè' ka'dinto mon alako ibâdâ ètolès ghânjhârân sareng Allah. Tapè na'-kana' kènè' sè ta' bâlik mon alako ma'siyat ta' ètolès dhusa bi' Allah. Na'-kana' kènè' makè la PAUD neng madrasah, ajhâr Fatihah, onèng maca Fatihah, ollè ghânjhârân Fatihah. Bi' ustad èajhârin awudu, pènter awudu, ollè ghânjhârân wudu. Dâ' nèka jhughân na' poto kaulâ bi' sampèyan sè ajhâr èlmo ka madrasah, bâdâ ghânjhârân, Pak. Anèka mon èbitong kabbhi, makè asar ta' marè, Pak. Namong kaulâ aberri' atello' bisaos, ghânjhârân na'-kana' sè ajhâr ka madrasah, maso' asèla neng adâ'na ustad bhender. Sèttong, nèka Kanjeng Nabbhi adhâbu dâ' Abu Darda, lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Nèka na'-kana' kènè'. Ongghâ ta' ongghâ, ngartè ta' ngartè, ètoro' ta' ètoro', sè pentèng ghellem ajhâr èlmo è madrasah lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Sampèyan abhâjâng sonnat molaè ghellâ' ghi' lagghu 1000 raka'at, samangkèn ghi' ta' marè. Tapè na' poto kaulâ bi' sampèyan sajjhâm, 2 jhâm, alèngghi adâ'na ustad è madrasah, ollè ghânjhârân bhâjâng sonnat 1000 raka'at. Ontong. Nomor 2, Kanjeng Nabbhi adhâbu, dâ' Abdullah bin Rawah, èpakowat dhâbuna Kanjeng Nabbhi, tèngkang, ghânjhârân tèngkang na'-kana' dâ' madrasah ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng asadhâka emmas rajâna padâ bi' Ghunong Uhud. Ghunong Uhud kènto ghunong è pèngghirân kottha Madinah, tèngghina 400 meter, lanjhângnga 6 kilo. 6 kilo. Kènto pottrana sampèyan maso' madrasah saarè lebbi bhâghus ètèmbhâng asadhâka emmas rajâna padâ bi' Ghunong Uhud. Pon, tello'. Napa Abu Hurairah adhâbu, "Majlisu alimin wahid ya'dilu ibadata sittina sanah." Toju' è adâ'na ustad, è adâ'na rèng alèm sè ngajhâr, para bu kènto lebbi bhâghus ètèmbhâng aibâdâ 60 taon. Na'-kana' madrasah, maso' madrasah saarè, nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng aibâdâ sonnat 60 taon ta' bu-ambu. Mon 2 arè, berarti 120 taon. Mon 3 arè, 180 taon. Anèka 3 arè ajhâr ngajhi è madrasah, la andi' ibâdâ 180 taon. Pas dâ' remma mon sampè' lulus 6 taon è madrasah. Anèka ghânjhârân morèd sè ajhâr, pas dâ' remma ghânjhârân para ustad, malar mandhâr ètarèma'a sareng Allah. Amin. Allahumma. Pon, ponapa ta' mèreng kabhâr panjhennengngan? Ibâdâna na'-kana' kènè' ka'dinto, èkhusus ta' èkhusus, èdu'aaghin otabâ ta' èdu'aaghin, rèng seppo lakè', rèng seppo binè' jhughân mèlo, Bu. Sampèyan bâro' kennal poto sè ajhâr ka madrasah, ghellâ' non saporana. Rèng seppo lakè' sè ko'-roko'an è romana, rèng seppo binè' sè bung-tèdungan è romana. Bân arè andi' ibâdâ, padâ bi' bhâjâng sonnat 1000 raka'at, padâ bi' asadhâka emmas, padâ bi' Ghunong Uhud, padâ bi' ibâdâ ta' bu-ambu 60 taon, malar mandhâr ètarèma'a sareng Allah. Amin. Allahumma. Anèka para bu matora na' poto kaulâ bi' sampèyan terros lanjuttaghi neng madrasah, lembaga pendidikan è ka'dinto tempat, mon la leppas dâri madrasah, lanjuttaghi dâ' pondhuk pesantren. Para rabu sabâdhân kaulâ amoljâ'aghi, anèka kamoljâ'ân rèng seppo lakè', rèng seppo binè', sè ghâdhuwân na' poto asakola ka madrasah, sè ghâdhuwân na' poto ngajhi dâ' pondhuk pesantren. Pon. Sè nomer duwâ', dhân kaulâ matora para ustad, sènga' para ustad. Èghâji ustad kènto, èngghi, Pak? Tokèng sara ghâllu rèng sodâ, kan? Para rabu sabâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Para ustad padâ bi' kaulâ bi' sampèyan. Bâdâ sè terro entara ka Malaysia. Terro nèngala binèna, rajina, akalongan, aghellângan. Bâdâ sè terro entara dâ' Jakarta, Kalimantan, bân samacem. Tapè èjâ-kajâ, Pak, tang-totang rè bân arè, demi ngajhâri na' poto kaulâ bi' sampèyan. Torè, sèra sè ngarèna mon bânnè rèng seppo lakè', rèng seppo binè', para morèd. Mangkana dhân kaulâ setuju dâ' sabâgiyân madrasah, wali santri kènto ngèlèngè bân arè. 1.000, 2.000, papolong kabbhi pas èbâghi dâ' para ustad. Torè, kaulâ bi' sampèyan, majâr bârâmpa ka ustad? 1 juta bân bulân. 10 juta, 1 milyar. Wallahi, mon bâdâ orèng ka'dinto kellar aghâji ustad 1 milyar bân bulân, wallahi korang. Anapa? Karna ustad aberri' ghânjhârân dâ' panjhennengngan sadhâjâ para tarètan. Rèng seppo lakè' sè dhung-tèdhungan è compo', rèng seppo binè' sè dhung-tèdhungan è compo'. Gara-gara ustad sè ngajhâr èlmo ka na' poto kaulâ bi' sampèyan, kaulâ bi' sampèyan andi' ghânjhârân, andi' sowarghâ lebbi bhâghus tèmbhâng bhâjâng sonnat 1.000 raka'at, lebbi bhâghus tèmbhâng sadhâka emmas padâ bi' Ghunong Uhud, padâ bi' ibâdâ 60 taon. Bân arè ka'dinto. Mangkana ustad ta' bisa èbâjâr. Mon majâr ustad kodhu bâjâr sowarghâ. Mon èbâjâr dhunnya, pagghun korang. Anèka baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Khairu man yamshi ala jadidil ardil muallimun, a'tuhum wa la tasta'jiruhum." Palèng bhâghussa manossa sè ajhâlân neng attas bhumè, orèng sè ngajhâr èlmo aghâma. "A'tuhum wa la tasta'jiruhum." Jhuluin, Bu. Jhuluin, jhâ' ghâji. Sampèyan ta' kèra kellar narèma majâr ghâji dâ' para ustad. La non saporana, para rabu sabâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Bân bulân ajhulu 10.000. Ta' sakalangkong èngghi ana' dhân kaulâ pènter awudu. 10.000. Lagghi' bulân polè, ta' sakalangkong ana' dhân kaulâ mon maso' compo' ngolok salam. Sakalangkong ana' dhân kaulâ abhâjâng, sakalangkong ana' dhân kaulâ aghâlânon, bân samacemma. Ka'dinto para tarètan sanget bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Ghâlânon-ghâlânon saporana. Ustad ka'dinto neng dhunnya bân akhèrat mèlo di-budi, Bu. Ghâlânon, mon bâdâ na'-kana' morèd sala tèngka è kampong, sèra sè èpèssè? Para ustad, morèd madrasah dimma? Sapa ustad? Yâ, cèrè apa bi' ustad mè' korang ajhâr? Èko. Dhâ' nèka jhughân bâdâ santrè dhâri pondhuk pesantren, sala tèngka neng kampong. Kèyaèna sè èpèssè. Sapa kèyaèna neng pondhuk ajhâr apa? Yâ, cèrè apa bi' kèyaèna? Padahal tadâ' kèyaè, tadâ' ustad ngajhârin korang, tadâ'. Tapè jurusan samangkèn, napa? Ketua, juara lomba, pon, bintang pelajar, bintang harapan, juara satu, juara dua, èpakowa bi' masyarakat, Pak, san bâdâ na'-kana' morèd juara enga' ka'dinto. Ana'na sapa ro kèna èkala amanto mèngko, èkowa. Allahumma shalli ala Muhammad. San urusan juara rèng seppo sè èsebbhut bi' masyarakat. Tapè urusan korang ajhâr neng kampong, ustad bân kèyaè sè èpèssè. Bilâ non saporana, paghi' neng kèyamat. Sèra sè èpanggil, Bu? Ustad, bânnè. Neng kèyamat kènto kaulâ bi' sampèyan èpapolong sadhâjâ manossa 50.000 taon. Adâ' akalambhiyân, adâ' asandalan, adâ' asonnat, ta' ngakan, ta' ngènom, lapar, arjhân, nondhu', to'-koto', adâ' abhântan, 50.000 taon. Anèka abiddhâ padang mahsyar. Allah Subhanahu wa Ta'ala mokka' panggung rajâ neng padang mahsyar. Èpanggil ka attas panggung para anbiya, para auliya, para ulama, tamaso' sè èpanggil rèng seppo lakè', rèng seppo binè', manabi na' potona onèng maca Al-Qur'an. Sè ngajhâri Qur'an mon bânnè para ustad. Gara-gara ustad sè ngajhâri Fatihah, Qulhu, Yasin, bân samacemma, sampèyan paghi' insyaallah èpanggil di attas panggung neng arè kiyamat. Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa tuwwija bitajin, dhau'uhu ahsanu min dhau'is syams, wa ulbisa bi thaubaini minal jannah, la taqumu alaihimad dunya wa ma fiha." Orèng seppo lakè', orèng seppo binè', sè èpaka attas panggung neng padang mahsyar, èparèngè mahkota sè èkatèla' bi' sadhâjâ orèng padang mahsyar. Pas èberri'in kalambhi duwâ' dhâri sowarghâ, sè ka'dimma kalambhi ka'dinto lebbi larang ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna. Barokana para ustad sè ngajhâr Qur'an ka na' poto kaulâ bân panjhennengngan. Sampèyan ghi' ta' maso' sowarghâ, ngangghuy kalambhi sowarghâ, ghi' ta' maso' sowarghâ, adhâ'âr-dhâ'ârân sowarghâ, ghi' ta' maso' sowarghâ, ngènom-ènoman sowarghâ. Manossa neng padang mahsyar nangès kabbhi, sampèyan aghellâ'. Manossa neng padang mahsyar tako' kabbhi, sampèyan nang-tennang èpongghâ dâ' panggung, malar mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Bu. Sampèyan ajhulu dâ' para ustad, bârâmpa ghânjhârân? Ajhulu 10.000 saos bân bulân. Tad, sakalangkong èngghi, ana' dân kaulâ pènter abhâjâng. Sakalangkong sè èajhâr bi' panjhennengngan, 10.000. Ghellâ' non sampèyan asadhâka dâ' orèng fakir mèskèn è lan-jhâlân, 10.000 bi' malaèkat ètolès 100.000. Ètèkel 10, "Al-hasanatu bi asyri amsaliha." Kabhâghusân ka'dinto ètèkel 10. Mon aberri' 10.000, ètolès 100.000 bi' malaèkat. Tapè laèn mon dâ' orèng ahli èlmo, para ulama, para ustad, sampèyan ètèkel 900 kalè. Dhâbuna Imam Suyuti sèttong kètabbhâ, asadhâka dâ' ahli èlmo, ètèkel 900 kalè. Berarti 10.000 padâ bi' asadhâka 9 juta. Bâdâ ka'dinto orèng sè langsung aberri' 9 juta. Bâdâ, Pak? Kan mon bâdâ ongghâ ka attas. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' osa 9 juta. 10.000 kor bâgi dâ' para ustad. Sampèyan bân bulân 10.000 èbâgi dâ' para ustad, berarti padâ bi' asadhâka 9 juta sabbhân bulân. Mon la asadhâka 9 juta sabbhân bulân, amba' jembhârâ na' potona, amba' suksessa na' potona, amba' barokana na' poto kaulâ bi' sampèyan. Amin. Allahumma. Pon, mangkana torè hormat para ustad, agungngaghi para ustad, ghellâ' non. Ulama ka'dinto tèp-tètèbbhâ Allah dâ' kaulâ bi' sampèyan. Tèp-tètèbbhâ Kanjeng Nabbhi dâ' kaulâ bi' sampèyan. Bhâkal èpanggila paghi' kaulâ bi' sampèyan sareng Allah. Ètanya'aghi dâ' remma kakè dâ' ulama. Ta'zim apa enjâ', ngormat apa enjâ', parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' non saporana. Sèra ulama nèka, Pak? Sè èkoca' ulama ta' kodhu na' potona kèyaè. Sè èkoca' ulama ta' kodhu na' potona habib. Makè na' potona kèyaè mon ta' onèng èlmo bânnè ulama. Wajib hormat na' potona kèyaè, kèng mon ta' alèm bânnè ulama. Makè la na' potona habib mon ta' alèm bânnè ulama. Wajib hormat na' potona habib, kèng mon ta' alèm bânnè ulama. Sèra ulama? Orèng sè neng dâdâna bâdâ èlmo, Pak. Onèng carana awudu, onèng carana abhâjâng, onèng ka'imma sè halal, sè haram, onèng ka'imma sè ibadah, sè maksiat. Sajân bânnya' èlmona, sajân takwa dâ' ka Allah, sajân bânnya' èlmona, sajân bhâghus akhlak dâ' masyarakat. Ka'dinto ulama, termasuk para ustad sè ngajhâr èlmo è ka'dinto tempat, tètèbhân dâri Allah, tètèbhân dâri Kanjeng Nabbhi. Pak, ulama ka'dinto èangghep ana' bi' para anbiya. Nabbhi nganggep ana' dâ' para ulama, orèng alèm. "Al-ulama warasatul anbiya," ahli waris para nabbhi. Ya, no. Bârâmpa nabbhi nèka, Pak? Bârâmpa bânnya'na nabbhi, tarètan? 124.000 orèng. Awwalla Nabbhi Adam, akhèrra Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri 124 kènto èpèlè 313, èparèngè masyarakat, èparèngè ommat, èparèngè kètab, èparèngè syariat, nèka sè èkoca' otosan. Dhâri 313, èpèlè saghâmè' orèng, èsebbhut asmana è dhâlem Al-Qur'an. Dhâddhi, otosan sè èsebbhut asmana dhâlem Al-Qur'an jumlana saghâmè'. Mon bânnya'na nabbhi bân otosan kabbhi, 124.000 orèng. Sadhâjâ nganggep ana' dâ' ulama. Ghellâ' non, sampèyan mon andi' ana', èca-anca bi' tatangghâ, èsakè'è bi' tatangghâ, peggel napa ta' peggel? Peggel. Mon kaulâ bi' sampèyan nyakè'è para ulama, sèra sè peggel, Pak? 124.000 nabbhi peggel kabbhi ka sampèyan. Ghellâ' non saporana, bahkan bâdâ catetan dhâri para ulama. Awwal ommat sè ètondhung bi' Kanjeng Nabbhi, orèng sè langka dâ' kèyaè. Orèng sè langka dâ' para ulama, dâ' ustad bân samacem. Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, "Nyèngghâ, kakè bânnè tang ommat, kakè lambâ' nyakè'è tang ulama." Pa', mon la ètondhung bi' Kanjeng Nabbhi Muhammad, bhuju' ka'imma sè bhâkal ngangkèsè kaulâ bi' sampèyan? Wali Songo. Mangkè Wali Songo ta' kèra endâ' dâ' kaulâ bi' sampèyan. Naudzubillah, mon kaulâ bi' sampèyan ètondhung bi' Kanjeng Nabbhi, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, sè nomer dua, matora para ustad, latènè bi' panjhennengngan sadhâjâ. Pon, sè terakhir, para rabu, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, matora madrasah. Sènga' sadhâjâ kegiatan lembaga pendidikan ka'dinto tempat dukungaghin. Jhâ' bâdâ sè dhâng-ngaddhâng, jhâ' bâdâ sè peggel, jhâ' bâdâ sè seddhi, dukungaghin. Anapa para rabu? Sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, neng kampong kaulâ bi' sampèyan kènto bâdâ duwâ'. Dhâbuna kèyaè seppo, kèyaè po-seppo nèka èkoca' jimaddhâ kampong. Napa para rabu? Masjid sareng madrasah. Duwâ', sènga' jhâ' sampè' ca-nganca dâ' ka takmir masjid. Dâ' orèng sè abhâjângan ka masjid, jhâ' sampè' ca-nganca dâ' ka madrasah bân kegiatan-kegiatan madrasah. Anapa para rabu? Pa', orèng ama'siyat kènto bâdâ duwâ'. Bâdâ orèng ama'siyat rem-nyerrem, bâdâ orèng ama'siyat dhâng-paddhâng. Napa bhidhâna sè duwâ'? Pa', mon toron bâlâ dâri langngè', mon teppa' dâ' sè nyerrem, palèng sè nyerrem nèka malolo sè èteppa'è. Orèng laèn ta' èteppa'è. Tapè mon bâdâ ma'siyat rang-terrangan, ama'siyat neng bung-embung, bun-tabun ta' dus-todus, pasa'an aroko'. Nangghâ' orkes jhâ' rajâna sakampong tao kabbhi. Ngaddu ajâm neng las-alas 30 orèng, 40 orèng. Kalèbunna mèngkem, ustadda mèngkem, kèyaèna buwi. Bhâlâna tadâ' sè makènga' bân samacem, Pa'. Mon bâdâ ma'siyat rang-terrangan, adâ' sè makènga', ghellâ' non, tasè' è dâjâ nèka amèt dâ' Allah tello kalè. Ya Allah, neng sodârâ ka'dinto bâdâ orèng ama'siyat rang-terrangan. Adâ' sè ngalang-lang, adâ' sè malaèn, èdinten kaulâ ongghâ'â ka attas, sènga'. Mon sampè' tasè' nèka èdin bi' Allah, maghrib amèt, kol 12 amèt, para' sobbhu amèt. Mon sampè' ka attas, para' rabu, ta' èpèlè bi' Allah, Pa'. Makè kèyaèna matè kèya. Makè ustadda tadâ' kèya. Ta' èpèlè mon karè ongghâ ka attas. Jhelling tsunami neng Aceh. Bârâmpa aèng tèngghina, Pa'? 15 meter. Pandus padâ bi' mobil lèma kalè. Èanyo' kabbhi sè è tasè' èpaongghâ kabbhi. Lobâr para masjiddhâ lobâr, madrasana lobâr, pesantren lobâr, kèyaèna lobâr, ustadda lobâr, matè atosan èbu orèng matè kabbhi. Jhelling tsunami neng Palu, Sulawesi, aèng tasè' ongghâ ka dhârâtèn. Anèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kecuali duwâ' kènto' pagghun rammè, Allah pagghun ngalanglang aèng tasè' pakon jhâ' ongghâ. Napa sè duwâ'? Masjid sareng madrasah. Mangkana para rabu sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi, torè madrasah kènto dukung sareng sadhâjâ masyarakat ka'dinto tempat. Sadhâjâ madrasah, termasuk madrasah sè laèn, jhâ' sampè' bâdâ sè lang-ngalangè dâ' kegiatan madrasah. Ghellâ' non saporana. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng hadis qudsi, "Inni la ahammu bi ahlil ardi azaban, fa anzur ila zuwari buyuti wal mutazawirina fiyya, fa asrifu anhumul azaba sarfa." Kadhâng Allah kasokan malobâr sèttong kacamatan, parèngnga banjir, èparèngnga lèndhu, èparèngnga panyakèt, èparèng kaghighiran. Pon, patang tatta' satarètanan satatangghâ'ân ghighir, bânnya' matè bân samacem. Sakacamatan, kabupaten, bahkan sanaghârâ. "Fa anzuru ila zuwari buyuti wal mutazawirina fiyya, fa asrifu anhumul azaba sarfa." Tapè ternyata kadhâng neng tempat jârèya masjid ghi' rammè, madrasah ghi' rammè, maka èpaburung azab sè èpatorona bi' sèngko'. Para rabu sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi, mangkana lagghu' dumalem, mon bâdâ orèng ka'dinto sukses tanèna, mostè wallahi bâdâ cap-cabbhân barokana orèng sè èntaran ka masjid. Mostè bâdâ cap-cabbhân ustad sè ngajhâr èlmo è madrasah. Lagghu' dumalem, mon bâdâ orèng ka'dinto sakè', maso' masakè', pas bârâs kalowar, wallahi, mostè bâdâ cap-cabbhân barokah dâri orèng bâlâ tatangghâna sekitar sè abhâjângan ka masjid, dâri ustad neng kampongnga sè ngajhâr èlmo aghâma. Torè kaulâ bi' sampèyan, para rabu sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi, napa sè èbâlessaghi dâ' rèng-orèng sè ahli berjamaah ka masjid? Napa sè èbâlessaghi dâ' para ustad sè ngajhârin èlmo dâ' na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Idza qala al-muallimu lis-sabi, 'Bismillahirrahmanirrahim,' faqala as-sabiyyu, 'Bismillahirrahmanirrahim,' sarafallahu an tilkal qaryah sab'ina naw'an minal bala'," au kama qala. Manabi bâdâ ustad ngoca' dâ' morèdda, "Ayo, Cong, baca, Cong. Bismillahirrahmanirrahim." Morèd sakellas noro' bunte' kabbhi, "Bismillahirrahmanirrahim." Bismillah sakeccap. Ta' osa terros ka budi bismillah saos. Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, èpaburung sadhâjâ sekitar 70 bârna bâlâ' dâri kampong ka'dinto, barokana ustad sè ngajhâr bismillah ka morèd è madrasah, malar mandhâr teppa' neng tempat ka'dinto. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ amoljâ'aghi, sadhâjâ sè èbahas dân kaulâ dâri adâ' kènto malarat. Sadhâjâ ponapa sè èbahas dâri adâ' kènto malarat. Namong, samalarat-malaradhâ parkara, mon ollè partolongan dâri Allah, abâli dhâddhi ghâmpang. Apa-napa para auliya, wali songo, mè' dhâddhi wali songo? Mè' dhâddhi wali sampè' samangkèn kobhur, èentarè bi' masyarakat. Polana ollè partolongan Allah. Jhâ' sakèng ta' ollè partolongan Allah, ghâlânon-ghâlânon sapora. Padâ bi' kaulâ bi' sampèyan, orèng yen-nayen. Dâ' nèka jhughân sabhâligghâ kaulâ bi' sampèyan. Mon ollè partolongan Allah, makè ta' wali neng dhunnya, pola sèttong tingkat paghi' neng sowarghâ. Amin. Allahumma. Pon, terro ollè partolongan Allah nèka bânnya' cara. Kaulâ bâdâ sèttong bisaos sè terakhir, para rabu sè sanget bâdân kaulâ amoljâ'aghi, Pa', lambâ' Kanjeng Nabbhi toman èlang. Èsarè bi' sahabat, akhèr èpangghi neng jhâlân marè maghrib. Pon, Kanjeng Nabbhi pas adhâbu dâ' sahabat sè mangghi ka'dinto, "Sènga' bâca bi' kakè, yâ. Maca napa kaulâ Kanjeng Nabbhi?" Kanjeng Nabbhi ta' ajâwâb. Tong. Maos polè. Adhâbu polè Kanjeng Nabbhi, "Sènga' bâca bi' kakè, yâ. Maca napa Kanjeng Nabbhi?" Kanjeng Nabbhi ta' ajâwâb. Bârusan tello kalè, "Sènga' bâca bi' kakè Al-Ikhlas tello kalè, Al-Falaq tello kalè, An-Nas tello kalè, marè sobbhu, marè Qul hu tello kalè, Qul a'udzu birabbil falaq tello kalè, Qul a'udzu birabbin nas tello kalè, marè sobbhu, marè maghrib." Kanjeng Nabi adhâbu, "Takfika an kulli syai'." Sadhâjâ parkara ècokobhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa', mon Allah sè nyokobhi, sè ngurus parkara kaulâ bi' sampèyan, odi' nang-tennang. Ana' Allah sè ngurus, rejekkè Allah sè ngurus, keluarga Allah sè ngurus, bhâlâ tatangghâ Allah sè ngurus. Nang-tennang kaulâ bi' sampèyan. Bahkan ulama bâdâ sè adhâbu, orèng sè istiqomah, Qulhu tello', Al-Falaq tello', An-Nas tello', marè sobbhu, marè maghrib, lam yara fi nafsihi wa malihi wa auladihi wa umurihi syarran qat. Ta' kèra toman ngatèla' kajhubâ'ân neng bhâdhânna, neng na' potona, neng dhunnyana, bân sadhâjâ parkarana malar mandhâr èkollèya sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, 46 mennit lebbi 24 detik, kèrèng dhân kaulâ nyokobhâghi saka'dinto bisaos atas sadhâjâ sala lopot, korang langkongèpon nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Akhiran, sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. Fala tada' fina wa la minna wa la ilaina syaqiyyan wa la matrudan wa la mahruma. Afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika a'inna, wa ala al-iman wal islamil kamilaini tawaffana wa anta radin anna. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah, wa la taj'alhu 'aynan 'alaina mutasyabihan fanattabi'al hawa. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha, anta khairu man zakkaha, anta maulaha ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi auladina wa tullabina, tullabi hadhil madrasah, madrasah Raudhatil Muta'allimin, Raudhatit Talibin, wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Barik lana fi auladina wa tullabina wa tullabi hadhil madrasah, madrasah Raudhatit Talibin wa Raudhatil Muta'allimin, wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Allahumma iftah alaina wa alaihim futuhal arifin. Faqqihna wa iyyahum fid din, waj'alna wa iyyahum ulama amilin mu'afin salimin, bijahin nabiyil amin wa birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la taqta'na wa iyyahum anil ilmi biqati', wa la tamna'na wa iyyahum anil ilmi bimani', waqfina syarral qawati' wal mawani'. Allahumma aghnina bil ilmi, wa zayyinna bil hilmi, wa akrimna bit taqwa, wa jammilna bil afiyati was salamah, fid dini wad dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlil ilmi wal khairat, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wal madarrat, birahmatika ya qadiyal hajat wa wahibal atiyat, innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik, wa azaima maghfiratik, wa munjiyati amrik, was salamata min kulli ismin, wal ghanimata min kulli bir, wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna wa bi sirri suratil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.